بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد пыдощэж ди гьэкъидэ дерсхэр الإمام الطحاوي رحمه الله متن зэхигъэувар гьэкъидэм ехьэлӏауэ абы деджэурэ ар кӏэщӏу зэпкърытхыурэ ауэдурэ дрикӏуурэ иужьым Аллаху Теалэм и ухыныгъэ къэдэр жыхуаӏэр къэда уал къэдэр жыхуиӏэр мис абы и гугъу тщӏа тхылъыр зыӏыгъыр дэнэ щыӏэ? Щӏалэр къэкӏуатэми тхылъыр тхылъри къэкӏуакъым, ара? Нтӏэ, кӏэщӏу къытедгъэзэжын дызэджами, мис ауэдэу Аллаху Теалэм и сыфэтхэм и гугъу ищӏа иужькӏэ къигъэщӏахэм Аллаху Теалэм зыгуэр къахуиухащ, зэман пыухыкӏам иту я ӏуэхури ищӏащ. Аллаху Теалэм къигъэщӏыр къимыгъэщӏ ипэкӏэ зыгуэри щыбзыщӏауэ щыттэкъым. А къигъэщӏыныр ипэкӏэ, а къигъэщӏыныр къимыгъэщӏ ипэкӏэ абыхэм ящӏэнури икӏи ялэжьынури ищӏэт. Ауэдэу щыт пэтрэ итӏани икӏи къажриӏэжа мыр фщӏэ, мор фымыщӏэ жери икӏи. Ящӏэнур, ялэжьынур ищӏэ пэтрэ, итӏани мор фщӏэ, мыдрейр фымыщӏэ, мыр фщӏэмэ, мыр кърикӏуэну, модрейр фщӏэмэ, мыдрейр мыр къыфщыщӏынущ, жери икӏи абы кърикӏуэжынухэри къажриӏэжа. Аращи, Аллаху Теалэм и ухыныгъэм зыри фӏэкӏым, абы иухамэ къэхъуну цӏыхухэм зыгуэр цӏыхухэр зыгуэр хуейми, ахэр зыхуейр Аллаху Теалэм зыхуейм и кӏуэцӏым иту щытын хуей. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр цӏыхухэр зыгуэр хуей, хуеину хуиту мис ауэдэу Аллахьым ищӏа, ауэ хуей пэтрэ Аллаху Теалэм и хуеиныгъэм, а и ухыныгъэм и кӏуэцӏым иту абы имыкӏыу щытси, Аллаху Теалэм мис ар зыхуейр къэхъуну, зыхуэмейр къэхъуну. Ахэр зэпкърытха си гугъэщ. Къывгурыӏуа, къывгурымыӏуа сщӏэкъым, ауэ дытепсэлъыхьа абы. Адэкӏэ сыт жиӏар? Аллаху Теалэм зыхуейр еузэщӏ. Еузэщӏым къикӏыр гъуэгу захуэм трешэ, диныр хелъхьэ, диныр и гум ирелъхьэ. Аллаху Теалэм зыхуейр еузэщӏ, къехъумэ, жи. Кърет, къыхуоупсэ. Ар икӏи езым къыбгъэдэкӏыу цӏыхум къыхуэупсэу аращ абыкӏэ. Ауэдэ къабзэу зыхуейр егъэгъуащ, гъуэгум треху, трегъэкӏ, и щхьэм къыхуегъэнэж, ар икӏи и захуэныгъэм икӏ. Ар езыхум къелэжьыж, къимылэжьа зыри къыщыщӏым. Мыдрейри къелэжь, ауэ а къызэрилэжьым ищӏыӏужкӏэ Аллаху Теалэ къыхуоупсэри, и щхьэжкӏэ зыгуэр къыхуещӏэ. Аллаху Теалэм зыхуейр еузэщӏ жытӏа, ауэ ауэ сытми яхэплъэрэ къыхихыу щытмэ, зыгуэрым темыщӏыхьауэ Аллаху Теалэм зыгуэр щиузэщӏкӏэ, атӏэ иузэщӏыр зыхуэфащэра, къэзылэжьра? Къэзылэжьыр хэт? Абы а ӏуэхум и нэ къыхуикӏыу, абы ехъуапсэу щытра? Ауэдэм Аллаху Теалэм псынщӏэ щещӏ. Абы хуэмейр, абы зи щӏыбыр хуэзыгъазэ, мыдрейр псынщӏэ щещӏ. Мыдрей лъэныкъуэмкӏэ зигъэзэныр, нэгъуэщӏ зыгуэру псэуныр. Ар Аль-Лейл сурэм къыхэщащ да. Ауэдэу зэрыщытыр Аллаху Теалэм и хьикмэтым щыщщ жаӏэ. Хьикмэтыр сыт? И ӏущыгъэм щыщщ дэ ар ауэдэу зэрищӏыр. Хьикмэ жаӏэу щытмэ, щхьэж хуэфащэр зэрыхуэфащэм хуэдэу бгъэдэлъхьэжын, къызэрезэгъым хуэдэу щӏэн жиӏэуращи, ара къезэгъыр. Цӏыхуфӏым, фӏым хущӏэкъум фӏы къегъэхъулӏэныр, ар къозэгъ цӏыху ӏейм, гуэныхь къэзыхьыну хуейм, ар псынщӏэ щыщӏыныр, ар лъэныкъуэм теухуауэ и ӏуэхур къэгъэнэныр, ар хьикмэтым щыщщ. Аращи, цӏыхуфӏымрэ цӏыху ӏеймрэ щӏызэхуэдэни щыӏэкъым, цӏыхуфӏым къыхуигъэфащэмрэ цӏыху ӏейм къыхуигъэфащэмрэ щӏызэхуэдэни щыӏэкъым. Абы и гугъу тщӏа тӏэкӏу нэхъ зэпкърыхауэ щӏэныгъэлӏ гуэрхэми я щапхъэ къэтхь. Псори сытым икӏи къигъэщӏахэр а и ухыныгъэм и кӏуэцӏым итщ, е фэдл теухуауэ, е адл теухуауэ. Фэдлыр къахуэупсу зыгуэр къащыхуищӏым и дейра фӏы и лъэныкъуэкӏэ. Адлыр захуагъэм теухуауэ къалэжьыр икӏи къазэрылэжьым хуэдэу къызэрекӏуэкӏра. Ар къэдэрым теухуауэ. Адэкӏэ жиӏат Аллаху Теалэр пэрыуэгъухэми гуэгъухэми яхэӏэтыкӏащ жери. Пэрыуэгъур Аллаху Теалэм зыгуэр ищӏэну унафэ ищӏмэ, и мурад ищӏмэ, ар уэзгъэщӏэнукъым жиӏэу зыгуэр къыпэувыфыну зыри щыӏэкъым. Абы зэреджэр ضد хьэрыпыбзэкӏэ. Ауэдэ къабзэуи нид иӏэ, нидыр хуэдэ гуэр, ауэ пщӏэм хуэдэ дыдэ сэри сщӏэнущ жиӏэу къэувын ари щыӏэкъым. Мыдрейри щыӏэкъым, модрейри щыӏэкъым, абыхэм псоми Аллаху Теалэр хэӏэтыкӏа. Атӏэ Аллаху Теалэм къуитыну мурад ищӏамэ, ар къэзыгъэувыӏэфын зыри щыӏэкъым. Къуимытыну мурад ищӏамэ, ар къозытыфын зыри щыӏэкъым. Ара щӏыжытӏэр нэмэз нэужьхэм Аллахуммэ ла маниа лима а'тӏейт ва ла му'тӏия лима мана'т жытӏэрэ. Жытӏэра? Абы сыт къикӏыр? Я Аллахь, уэ птыну мурад пщӏамэ, ухуэупсэну, ар къэзыгъэувыӏэн зыри щыӏэкъым. Ауэ уэ къэбгъэувыӏар уэ ептыну ухуэмейуэ щытмэ, мис ар абыкӏэ тэн ар къозытыфын зыри щыӏэкъым, жиӏэурэ. Зэбгъэщӏа хъун ар, тхьэмахуитӏ дэкӏа абы лъандэрэ. Хьэмэрэ щыгъупщэжа. Адэкӏэ жиӏа аргуэру а къэдэрым пещэ. Ла радда ли къадаи. Аллаху Теалэм иухам итӏэ жиӏам ещхьщ ар икӏи. Абы пэувын зыри щыӏэкъым, ар къэзыгъэувыӏэн зыри щыӏэкъым. Уэла муакъибэ ли хьукми. Унафэ ищӏамэ, абы унафэ ищӏам зыгуэр тежызыӏыхьыжын, зыгуэр абы теухуауэ жызыӏэн зыри щыӏэкъым. Абы тепсэлъыхьыжын, абы зыгуэр хэзылъхьэжын зыри щыӏэкъым. Уэла гъалибэ ли амри. И унафэми къытекӏуэн зыри щыӏэкъым. Ищӏамэ, кӏуэцӏрыкӏыну, ищӏамэ, къэхъуну щыӏэну. Ара къэдрэм теухуауэ мыбдежым де зи гугъу тщӏынур. Къэдэрыр Аллаху Теалэм и ухыныгъэра. Нэгъуэщӏуи дауэдэу зэрыжаӏэр адыгэбзэкӏэ? Зы псалъэ гуэр щыӏэ адыгэбзэкӏэ къэдэрыр щызэрадзэкӏкӏэ къагъэсэбэп. Зэхэфха зэи? Пыбзыгъэ жаӏэу зэхэфха? А, пыбзыгъэ жаӏэу. А, нтӏэ. Жаӏэ. Иджы япэрауэ къэдэрыр ди фӏэщ хъуныр иманым и пкъохэм ящыщ зыщ, ара? Ар ди фӏэщ мыхъуауэ ди иманыр нэгъэса хъунукъым. Иманыр иман хъунукъым, ар зы. Етӏуанэрауэ Аллаху Теалэм и теухуауэ рубубие жытӏэри зыгуэр жытӏауэ щыта дэ. Сытыт ар? Аллаху Теалэм и къару и зэфӏэкӏ теухуауэ ди фӏэщ зэрыхъуу щыуэ зыхэлъ жытӏатэӏэ? Ар-рубубие, аль-улухие, аль-асма уас-сифат. Мис мы аль-къэдэр ӏуэхур Аллаху Теалэм я рубубием щыщщ. Иджы мис а рубубие уи фӏэщ зэрыхъуу къэзыгъэлъагъуэхэм ящыщщ мы къэдэрыр уи фӏэщ хъуу щытым. Итӏанэ Цӏыхум а къэдэрыр и фӏэщ щыхъум и дей псорикӏи Аллаху Теалэм и дей къызэрикӏыр, абы и дей зэригъэзэжыр и фӏэщ мэхъури, ауэдэу бгъэдохьэ ӏуэхум. Аллаху Теалэм бгъэделъхьэ и ӏуэхур. Абы дей псори къызэрикӏыр ещӏэрикӏи, Я Аллахь, къызэт жиӏэну. Абы ущимыхъумамэ, зыми ущыхъума зэрымыхъунур ещӏэри, Я Аллахь, сыщыхъумэ, Я Аллахь, сыкъэхъумэ, жиӏэну. Щытмэ, къыздикӏыр, къежьапӏэр къыгуроӏуэ. Ар аль-къэдэрым хэлъхэм щыщщ. Итӏанэ, псори Аллаху Теалэм и дей къыщикӏкӏэ, псори абы къыщыбгъэдэкӏкӏэ, Цӏыхум нэхъ зицӏыхужу мэхъу, зищӏэжу мэхъу, зыкъыфӏэщӏыжым, и щхьэм зыгуэр хуихьыжым, и щхьэм зыгуэр фӏикъуэжым. Сэ сыхъуа, сэ сыщӏа, сэ схузэфӏэкӏащ, жиӏэ. Атӏэ Аллаху Тэхьэлам фӏыщӏэ хуещӏ зыгуэр къехъулӏамэ. Итӏанэ къэдэрым хэлъхэм щыщ цӏыхум зыгуэр къыщыщӏами, гузэвэгъуэ гуэр и щхьэм кърикӏуами, ар Аллаху Тэхьэлам къызэрыбгъэдэкӏар, абы и ухыныгъэм зэримыкӏар, абы иуха псомикӏи зы хъер гуэр муслъымэным и дежкӏэ зэрыхэлъыр ещӏэри, нэхъ тынш, нэхъ псынщӏэ щохъу а къэхъуар, а гузэвэгъуэм и ӏуэху. Къурӏэным итщ, Уэмэн юӏмин биллахи ехди къэлбэх. Занщӏэу зэбдзэкӏыу щытмэ, Аллаху Тэхьэлэ зи фӏэщ хъум и гур иузэщӏынущ, жеӏэ. Мис а иузэщӏынущ жиӏэм, и гур иузэщӏыну, и гур зыщӏыпӏэ тришэнущ жиӏэм, къикӏыр сыт? Мис абы теухуауэ Алкъэмэ жери икӏи а табиинхэм ящыщщ. Ар жиӏа цӏыхум зыгуэр къыщощӏри жиӏа, гузэвэгъуэ гуэр къоуалӏэри, А къеуэлӏар Аллаху Тэхьэлам и дей къызэрикӏар къыгуроӏуэри, абыкӏэ арэзы мэхъу. Мис ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ иӏэу щытмэ, Аллаху Тэхьэлам абы и гур иузэщӏауэращ. И гур иузэщӏауэращ. Нэгъуэщӏу сыт? Аллаху Тэхьэлам и дей фӏыгъуэ псори къызэрикӏыр уи фӏэщ щыхъукӏэ, къыздикӏыр мыбыкӏэщ жыпӏэу, Абыкӏэ уи ӏэр пшийуэ, уи гури абыкӏэ гъэзауэ щытын хуей. Занщӏэу а фӏыгъуэр уэ уи дей къэзыгъэсам и дей гъэзауэ щымыту. Дауэ абы къикӏыр? А, Тимур? А Ису жысӏа? А? Псори къыздежьэр Аллаху Тэхьэлам и дей. Ауэ Аллаху Тэхьэлам и дей къикӏыр уэ уи дей зыгуэрым къегъэс, ара? Цӏыху гуэрым къегъэс. Нтӏэ, Ауэдэм и дей дэтхэнэра фӏыщӏэ зыхуэщӏын хуейр? Къэзыгъэсара хьэмэрэ? Къезыгъэгъэсара? А? Хьэмэрэ тӏуми фӏыщӏэ яхуэщӏын хуей? А? Тэмэм. Цӏыхухэм фӏыщӏэ яхуэзымыщӏым Аллаху Тэхьэлами фӏыщӏэ Хуищӏынукъым, жиӏа ар щэ, фӏы къыпхуащӏамэ, фӏыщӏэ фщӏы, жери щэ, зыри мыхъухэмэ, дугьа, дугьа хуэфщӏ, жери къокӏуэ. Аращи, а къэзыгъэсами фӏыщӏэ хуэпщӏыну, ауэ къыздикӏар, къыздежьар, мис ар пщымыгъупщу, псори абы бгъэдомылъхьэжу, абы и дей къыщумыгъэнэжу, Аллаху Тэхьэлам фӏыщӏэ хуэщӏын хуей. Ауэ къэхъур сыт нэхъыбэу? Нэхъыбэу къэхъур а зыгуэр къахуэзышийм занщӏэу абы и дей къыщагъанэ псорикӏи. Уэ умыхъуатэмэ, уэ умыхъуатэмэ, жаӏэурэ абы кӏэралъхьэ псорикӏи. Ауэ Аллаху Тэхьэлам ар ӏуэхум щхьэусыгъуэ хуимыщӏатэмэ, е абы и гур къызэӏуимыхатэмэ, зэикӏи ар къыпхуимыщӏэнурат икӏи уи дей къэмысынурат. Ара абы теухуауэ. Мис ахэр псори ди фӏэщ хъуащ. Аманна бидалика кулли. Уа айкъанна анна кулла мин инди. Псори Аллаху Тэхьэлам и дей къызэрикӏри ди фӏэщ хъуа, абыкӏэ фӏэщхъуныгъэ быдэ диӏэщ, жеӏэ. Ауэ жытӏэ къудей мыхъуу, ди гуми ар илъщ, жиӏэурэ.